Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso nôl i sianel YouTube Lafel Dig. Mae'r flwyddyn newydd dim ond ychydig ddyddiau i ffwrdd, a felly mae'r fideo yma yn canolbwyntio ar addunedau a phethau sy'n fedrwn ni wneud mwyn dechrau 2022 ar y trywydd cywir. Ond cyn i fi fynd ymlaen hefo'r fideo, os fedrwch chi, tan ysgrifwch i'r sianel, rhannwch y fideo yma efo teulu a ffrindiau, trowch y notification bell ymlaen a mwynhewch gweddill y fideo. Mae lot ohonon ni yn gweld dechrau'r flwyddyn fel dechrau pennod newydd a chyfle i ddechrau yn ffres. Dwi'n siŵr bod nifer ohonon ni wedi cael rhyw fath o lyfr nodiadau newydd dros y Nadolig. Be am ddefnyddio hwnnw i ysgrifennu rhyw fath o journal? Yn edrych yn ôl ar y flwyddyn sydd wedi bod, fedrwch chi sgwennu yr uchafbwyntiau, pethau ti wedi ddysgu, a'r pethau pwysig a ddigwyddodd. Mae'r llyfr yma yn le da i adlewyrchu nôl ar dy flwyddyn a chael unrhyw deimladau lawr ar bapur. Rhywbeth sy'n gallu newid y ffordd dwi'n teimlo yn sydyn iawn ydy cael lle taclus a glân i fi fy hun. Ar ôl y Dolig, mae'r tŷ yn gallu teimlo reit llawn. Be am twtio eich cornel bach chi? Sortio dillad? Clirio hen bethau allan a mynd â nhw at siop elusen? A teimlo eich bod chi'n mynd mewn i'r blwyddyn newydd yn drefnus a thwt. Falle wneith y syniad nesaf deimlo'n rhyfedd i rhai, ond dwi wedi wneud hwn unwaith o'r blaen ac oedd o'n rhywbeth rili special i wneud. Cymrwch amser allan o'ch diwrnod, cael paned, canwyll ymlaen, ac ysgrifennwch lythyr i chi eich hun. Llythyr fyddwch chi'n agor blwyddyn i rwan. Tydi o ddim yn gorfod bod yn lythyr hir, yn lythyr emosiynol, yn y llythyr yma, dwi'n rhoi fy ngobeithion i gyd am y flwyddyn. A does dim teimlad gwell na agor y llythyr a sylweddoli dy fod ti wedi cyflawni rhywbeth oedd yn y llythyr. Triwch o, mae o'n broses neis a dwi'n gaddo nhw chi fwynhau darllen y llythyr mewn blwyddyn. Dwi'n berson sy'n hoffi wneud rhestrau to-do, a does dim gwell teimlad na cwblhau y rhestr yna, yn enwedig cyn y flwyddyn newydd, a theimlo fel bod popeth yn ei le cyn 2022. Felly, dwi am gymryd awr neu ddwy, ac ateb e-byst, sortio ambell bethau allan, a wneud yn siŵr fy mod i wedi cyflawni popeth sydd ar fy rhestr to-do olaf o'r flwyddyn. Dwi'n rili gobeithio bod yr cyfnod o'r flwyddyn newydd yn brofiad positif i bawb. Ac o ran addunedau flwyddyn newydd, dwi yn meddwl bod nhw'n bethau rili neis i wneud, ond triwch peidio bod yn rhy galed ar chi'ch hun. Be am i chi drio pethau fwy syml fel yfed mwy o ddŵr, mynd am dro yn amlach, neu darllen mwy o lyfrau. Pethau fel yna fydd ar fy rhestr addunedau i. A dyna ni, diwedd fideo heddiw yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a wedi cael ambell syniad ar sut i dreulio diwrnodau ola y flwyddyn yma. A na i weld chi gyd yn y flwyddyn newydd. Ta pawb!